بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd <coughs> Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kita nikmat berbagai-bagai nikmat terutama sekali nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat iman dan nikmat Islam adalah nikmat yang tertinggi. Bila kita senaraikan seluruh nikmat, nikmat iman adalah nikmat yang paling tinggi. Hanya saja keimanan dan keislaman tak akan sempurna tanpa ilmu. bila ditanya untuk kesempurnaan iman itu kita perlu ilmu yang bagaimana? Kita pernah sebut sebelum ini tiga jenis knowledge ilmu yang sangat menentukan tahap keimanan seseorang. Pertama, ilmu tentang Allah, ma'rifatullah ilmu tentang Nabi, ma'rifatun Nabi, dan yang ketiga, ma'rifatul dinil islami, ilmu tentang selok-belok agama Islam. <coughs> dan ketiga-tiga ilmu itu mesti kita ambil dari sumbernya yang asal, yaitu Al-Quranul Karim, Kalamullah. Yang kedua, sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya baginda menjamin Adalah ada hadis riwayat Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, "Taraktu fikum amrayn in amsaktum bihima lan tadillu abada al-Qur'an wa sunnati." Aku tinggalkan dua pedoman untuk muwahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama lamanya iaitu al-Quran dan sunnahku. Nah pagi ini kita akan belajar tafsir al-Quran juz yang ke-30. Lihat halaman 382 hingga 392. Lebih kurang 10. 10 halaman, 10 muka surat. Yaitu surat Al-Humazah. Surah yang ke-104. Kalau ini surah yang ke-104, maknanya 10 surah berbaki. Sisanya 10 surah. Sebab semua kita tahu surah dalam Al-Quran ada 114. Hari ini kita belajar surah yang ke-104 tinggal 10 surah lagi. Maknanya kita perlu untuk menamatkan juz amma ini juz 30 kita perlu kepada 10 Sabtu lagi. Mudah-mudahan kita dipanjangkan oleh Allah umur. Okey. Demikian sebagai mukaddimah anggap sajalah ini sebagai motivasi motivate para hadirin dan hadirat serta para pemirsa supaya tergugah hati ingin mendalami tafsir Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surat Al-Humazah yang mengandung makna pengumpat. A'udzu minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كَلَّا لَيُنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةِ نارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِم مُّؤْصَدَةٌ fi amadim dada. Demikianlah sembilan ayat yang terkandung dalam surat Al-Humazah. Terjemahannya, Kecelakaanlah bagi setiap pengumpat dan pencela yang mengumpulkan harta dan menghitung-hitungnya dia mengira bahawa hartanya itu dapat mengekalkannya. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya dia benar-benar akan dilemparkan ke dalam hutama. Tahukah kamu apakah hutama itu? Yaitu api yang disediakan Allah yang dinyalakan. Yang membakar sampai ke hati Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka. Sedang mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Nauzubillah min zalik. Berikut ini al-mufradat fokalley kata demi kata bahagian ini kita boleh baca sendiri sebelum sampai kepada tafsir ayat kalau tadi baru terjemah harfiah kita perlu kepada terjemah maknawiah iaitu tafsir al-Quran tetapi di sini ustaz sebut tiga perkara dulu sebelum tafsir. Mukaddimah, munasabah surah ini dengan surah sebelumnya, wal asri, dan asbabun nuzul, mengapa surah ini turun diturunkan oleh Allah. Baru setelah itu, kita akan sampai kepada tafsir ayat atau terjemah maknawiyah. <tuh> mukaddimah. Surah Humazah terdiri dari sembilan ayat. Termasuk ke dalam kelompok surah-surah Makiyah. Maknanya diturunkan di Mekah sebelum Nabi Hijrah ke Madinah. Diturunkan sesudah surat Al-Qiyamah. Dinamakan Al-Humazah, yakni pengumpat. Diambil dari perkataan Humazah, yang terdapat pada ayat pertama surah ini. Munasabah. Apa hubung kait surah ini dengan surah sebelumnya? Apakah relevannya? Surah berkaitan rapat. Surah ini berkaitan rapat dengan surah sebelumnya, yaitu Al-Asr. Surah Al-Humazah ini berkait rapat dengan surah al-Asr. Kalau dalam surah sebelumnya yaitu surah Al-Asr dijelaskan bahwa seluruh manusia di dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Lalu dalam surah Al-Humazah ini Allah menerangkan sebagai contoh manusia yang merugi itu. Allah tidak buat contoh manusia yang merugi itu siapa? Mereka adalah golongan humazah dan lumazah. Itu sebabnya kalau tidak mau rugi. Kita perlu tahu siapa itu humazah dan lumazah. Apa ciri-ciri mereka? Nah, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menafsirkan makna humazah dan lumazah yang kita selalu sebut Quran tafsir Quran. Mereka adalah orang yang gemar mencela dan menceritakan keburukan orang lain. Mereka adalah orang yang suka mencela dan mencaci orang lain dan suka menghitung-hitung harta. Suka menghitung-hitung harta karena sifat kikir dan bakhilnya yang sangat mendalam. Kerjanya menghitung saja berapa duit ya yang tersimpan dalam account setiap hari. Sebelum tidur, nyenyak, pastikan dulu dalam akaun ada berapa. Setiap malam. Bukan baca ayat Al-Kursi, bukan baca tiga kul, bukan baca dua ayat terakhir dari Al-Baqarah. Yang difikirkannya berapa hartanya. Sifat ini akhirnya menjerumuskannya ke dalam kerugian yang abadi dalam kerugian yang abadi. Itu munasabah ayat atau munasabah surah Humazah dengan surah sebelumnya Al Asr. Kita kena ingat bahwa urutan surah demi surah itu Dia mengandungi kesenambungan jalan cerita. Itu sebabnya makro, bila kita baca pada rakaat pertama, "humazah dulu", rakaat kedua baru wal asri, makro. Sebab itu terbalik, sebaiknya wal asri dulu, kemudian baru al-humazah. Sebab al-humazah itu. dia menjelaskan siapa yang rugi. Asbabun Nuzul. Muqatil, salah seorang ulama tafsir yang bernama Muqatil berkata, surah ini diturunkan karena sikap Al-Walid bin Mughirah. Al-Walid bin Al-Mughirah, salah seorang yang suka mencaci dan mencela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mungkin kita tidak begitu biasa mendengar nama Al Walid bin Al Mughirah ini dia sebenarnya hampir setaraf dengan Abu Jahal Abu Lahab yang suka memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa hayatnya Al Walid bin Al Mughirah suka mengumpat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di belakangnya di belakang Nabi dia mengumpat dan mengaibkan atau mencela Nabi secara terang-terangan bila berhadapan dengan baginda. Ini ciri-ciri Al Walid bin Al Mughirah. Sungguh banyak riwayat yang menerangkan tentang sebab-sebab turunnya surah ini. Sungguh banyak. Bukan satu ini. Masing-masing riwayat menyatakan nama-nama individu. Individu tertentu yang menyebabkan surah ini diturunkan. Namun yang pasti adalah pengajarannya. Yang pasti pengajarannya adalah bersifat umum. Sebagaimana dalam kaedah ilmu tafsir, khususus sabab, la yunafi umum al-lafz artinya ini kaedah pengkhususan sebab tidak menafikan keumuman lafaznya atau dengan istilah lain yang selalu saya sebut al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab sama maknanya yang menjadi ukuran di sisi Allah, keumuman lafaznya bukan ia khas untuk orang tertentu, maka ia diturunkan. Bukan. Surat ini diturunkan bukan untuk Al-Walid bin Al-Mughirah saja, yang akhirnya mendapat kecelakaan karena memiliki sifat humazah dan lumazah, tempatnya mereka hutamah, iaitu api yang bernyala-nyala. Azab tersebut tidak hanya untuk Al-Walid bin Al-Mughirah. Siapa saja, hatta mereka dari kalangan umat Nabi Muhammad orang Islam, tapi andai kata memiliki sifat yang sama, juga akan dihumban dalam hutamah. Na'udzubillah min dalik. Itu makna kaedah ini. Maksudnya siapapun manusia yang memiliki sifat-sifat sebagaimana tertera dalam surah ini, maka ia layak mendapat hukuman atau siksaan yang serupa. Okey. Sekarang kita sampai kepada bahagian yang kita nanti-nantikan, yang paling penting yaitu tafsir surat Al-Humazah. Ingat ya, tafsir ini bukan Ustaz Karang sendiri. Ustaz hanya ambil dan nukilkan, pindahkan dari kitab-kitab tafsir dalam bahasa Arab yang muqtabar. Yang diperakui. Kehebatannya. Cuma Ustaz hanya bantu explain, terjemah, translate dalam bahasa yang kita boleh fahami. Kita mula dengan ayat satu. Kecelakaanlah bagi setiap pengumpat dan pencela. Pertama-tama biasanya Ustaz akan awali dengan pandangan Imam Ibn Qasir. Sebab bagi tinjauan Ustaz, tafsir Ibn Qasir ini diterima oleh semua. Apalagi kata ulama' tafsir, tafsir Ibn Qasir lah. tafsir yang paling selamat, bersih daripada Israelia. Campur tangan kisah-kisah Israel. Yang palsu. Ini tafsir yang paling bersih. Cuba dengar apa kata imam Ibn khasir memberi komen terhadap ayat pertama. Makna humazah menghina dan mencela orang lain melalui ucapan. Sedangkan lumazah mencela atau menghina orang lain melalui perbuatan para mufasirin atau ulama tafsir berbeza pendapat tentang makna humazah dan lumazah. Demikian kata Imam Ibn Kathir. Walaupun beliau cenderung pada makna di atas, namun demikian beliau bawa juga pandangan empat pandangan dari imam-imam yang lain. Pertama Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kata beliau humazah dan lumazah dengan makna menghina dan mencela manusia lain tak kira dengan cara apapun dengan lidah ke dengan kerlingan mata ke dengan isyarat tangan ke itu menurut orang yang paling pakar dalam Al-Qur'an Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhum yang kedua Ar-Rabi bin Anas radhiyallahu an kata beliau Makna humazah dengan makna menghina seseorang di hadapannya, sedangkan lumazah pula menghina seseorang dari belakangnya. Yang ketiga kata ada humazah dan lumazah dengan makna menghina atau mencela dengan lisan dan mata serta mengumpatnya. Dan terakhir. Imam Mujahid berkata humazah dengan makna menghina dengan tangan sedangkan dan mata sedangkan lumazah pula menghina dengan lisan semua makna ini dapat diartikan untuk humazah dan lumazah maksud ayat di atas ini dia kesimpulan yang dapat diambil di dalam tafsir Ai Tafasir oleh Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi apa kata beliau maksud ayat di atas Allah Subhanahu taala memberi amaran keras kepada golongan yang gemar mencela dan menghina orang lain bahawa mereka akan dilemparkan ke dalam wail semua kita tahu Wail itu salah satu nama daripada neraka atau lembah dalam neraka yang di dalamnya mengalir nanah dan darah daripada penghuni neraka yang disiksa. Keluar darah, keluar nanah, semuanya mengalir ke dalam wail. Wail juga membawa makna celaka. Kecelakaan yang besarlah terhadap orang yang mengumpat dan orang yang mencela. Dalam tafsir yang lain, yaitu tafsir Al-Qasimi, apapun lah kata Syekh Jamaluddin Al-Qasimi, lafaz humazah dan lumazah disebut dengan timbangan atau bentuk fu'alah dalam bahasa Arab macam yang kita sebutkan beberapa hari walaupun hanya tiga isim fi'il huruf tapi isim ada pecahannya fi'il ada pecahannya huruf juga ada pecahannya cuma humazah dan lumazah disebut dalam format atau bentuk fu'alah dia membawa makna sigatul mubalaghah iaitu format atau bentuk yang menyatakan bersangat-sangatan bila sikap orang tersebut yang suka mencela setiap hari mencela orang saja setiap hari mengumpat saja itu maksudnya seolah-olah sifat itu dah sebati dengan mendarah mendaging dengan orang berkenaan itu makna sirah mubalaghah bukan orang yang sekali-sekala yang dibentuk perkataan itu sendiri membawa makna tersendiri. Yang biasa, yang sekali-sekala, yang sudah mendaging itu ada perbezaannya. Kita pindah kepada ayat yang kedua dan ketiga. Inilah dia penafsir bagi humazah dan lumazah. Allazi jama'a malaw wa addadah yahsabu annama lahu akhladah. Yang mengumpulkan harta dan menghitung hitungnya Dia mengira bahwa hartanya itu dapat mengekalkannya. Begitu kata Allah. Ketika menafsirkan siapa itu Humazah dan Lumazah. Itu orang yang suka mengumpulkan harta. Hitung terus dan dia mengira pula hartanya itu boleh menjadi penyebab dia itu kekal, panjang umur, tak akan mati. Kalau mati pun, hartanya itu nanti akan menolongnya. Oh, tunggu dulu. Di dalam ayat ini Allah menyebut penyebab utama yang mendorong manusia menghina dan mencela orang lain iaitu sikap mereka yang terlalu kikir atau bakhil dengan harta mereka kikir bakhil dengan harta mereka setiap hari kerja mereka hanya menghitung-hitung harta yang mereka miliki lalu beranggapan bahawa harta mereka dapat mengekalkan mereka di atas muka bumi Barangkali jamaah masih ingat lagi jawaban Ustaz kalau tak salah dua hari yang lalu. Ketika salah seorang jamaah bertanya, Nabi bersabda, harta manusia hanya tiga saja. Masih ada, masih barangkali ada yang masih ingat. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, harta manusia ada tiga saja. Apa yang dia makan habis, apa yang dia pakai lusuh, dan apa yang dia infakkan ke jalan Allah. Lalu jemaah yang tanya, mohon pencerahan. Pak Ustaz, sahih ke hadis ini? Lalu Ustaz dah jawab, hadisnya sahih, riwayat Imam Muslim. Yang makna panjangnya, Yaqo'lo Yako, benua Adam, Mali, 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 Anak cucu Adam, manusia selalu mengatakan itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Padahal kata Nabi, harta dia tiga saja. Apa yang dia makan habis, apa yang dia pakai lusuh dan apa yang dia sedekahkan, infakkan. Tadi sahih riwayat Imam Muslim. tidak salah kita memiliki harta. Sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, kebahagiaan di dunia ada empat. Mempunyai rumah yang luas, selesa, mem memiliki pasangan yang saleh, atau saleha dua memiliki kenderaan yang selesa dan yang keempat memiliki jiran tetangga yang baik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akui bahawa itu di antara penyebab kebahagiaan di dunia tak salah sebabnya orang yang kita kasihi lagi sayangi yang telah meninggalkan kita semalam. Sebelumnya, malah pada hari Khamis, dua hari yang lalu, Allah Ya Syekh Ali Jabir. Beliau bukan orang miskin. tapi beliau pada masa yang sama gigih berdakwah siang malam pagi ini ustaz dapat info dari Indonesia dari Batam bahawa beliau memiliki isteri seorang isteri dan satu orang anak tapi beliau memiliki Beberapa villa mewah di kawasan puncak untuk disewakan. Belasan villa mewah dengan segala fasilitasnya, sebelas villa itu adalah income beliau. Sebabnya, Ustaz beritahu kepada anak-anak yang juga Ustaz. ini pendakwah yang menjadi contoh. Selain rajin berdakwah, juga tidak mau meninggalkan keluarga dalam keadaan miskin. Sesuai dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sebaik-baiknya apabila kamu meninggal dunia kamu tinggalkan ahli keluargamu dalam keadaan berkecukupan, tidak miskin, sehingga menyusahkan orang lain. Sabda Nabi. Jadi Syekh Ali Jabir bukan saja contoh dari sudut penyampaian dakwanya, kegiatannya, kerajinannya, kecekalannya dalam berdakwah, tapi juga dari sudut yang lain. Beliau juga punya harta di kawasan yang paling istimewa bagi orang Indonesia itu kawasan puncak yaitu kawasan yang sangat dingin kalau di Malaysia barangkali lebih kurang di kawasan Genting Highland atau seumpamanya kawasan dingin bukan hanya satu dua tapi sebelas villa yes tetapi kekayaan yang beliau miliki tidak sedikit pun membuat beliau leka malas dalam berdakwah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu'anhu. Baik. Minta maaf kalau Ustaz sedikit mencelah. Sebab ada kaitan dengan kita punya topik. Di dalam ayat ini Allah menyebut penyebab utama yang mendorong manusia menghina dan mencela orang lain yaitu <tuh> sikap mereka yang terlalu kikir atau bakhil dengan harta mereka. Setiap hari kerja mereka hanya menghitung-hitung harta yang mereka miliki lalu beranggapan bahwa harta mereka itu dapat mengekalkan mereka di atas muka bumi ini. Muhammad bin Kaab berkata, maksud ayat Allah dijama'ahal waad dadah. Ini Ustaz ambil lagi dari tafsir Ibn Kasir, tafsir Al Quran Al Azim. Apa kata Imam Ibn Kasir? Menurut Muhammad bin Kaab, maksud ayat Allah dijama'ahal waad dadah sebagai penafsir bagi humazah dan lumazah yaitu hartanya telah melalaikannya pada siang hari hartanya telah melalaikannya siang hari sedangkan pada malam harinya dia tidur bagaikan jenazah atau mayat coba dengar apa kata Allahyarham Yarham Syekh Ali Jabir? Jangan tinggalkan tahajud dan witir. Walau tahajud dua rakaat. Ah, walau witir hanya satu rakaat. Ah. Coba lihat. Begitu pesannya. Semua kita dengar. Panduan-panduan beliau dalam berzikir, ketika salat, Maknanya beliau bukan orang yang lalai walaupun memiliki harta. Syekh Al-Maraghi berkata, sikap mereka yang suka menghitung-hitung harta yang mereka miliki itu, apa kesannya, apa akibatnya suka menghitung-hitung harta Lalu dengan berbuat demikian berkali-kali mereka merasakan kelezatan dan keseronokan seronok sendiri. Oh, saya ada harta. Kononnya jiwanya jadi tenang. Mereka berpendapat bahwa kemuliaan seseorang hanya akan diperolehi dengan memiliki harta yang banyak. Akhirnya mereka akan berkesimpulan begitu. Akhirnya mereka mengira hartanya dapat mengekalkannya hidup di muka bumi. Selanjutnya anggapan inilah yang membuat mereka merasa aman daripada mati. Akhirnya sikap inilah yang mendorong mereka untuk menghina dan mencela orang lain yang kurang bernasib baik, yang kurang baik ekonominya itu jadi pendorong Syekh As-Sa'di Salah seorang ulama yang Ustaz cukup kagum dengan tafsirannya Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di Ini orang alim dari Arab Saudi Apa kata beliau yang sangat dipentingkan oleh golongan humazah dan lumazah ini tidak lain kecuali mengumpul harta dan menghitung-hitungnya berkali-kali. Tak ada kerja lain. Mereka tidak berminat untuk membelanjakan hartanya pada jalan-jalan kebajikan atau untuk tujuan menghubungkan silaturahim dan sebagainya. Hatta terhadap keluarga pun tak ditolong. Keluarga sakit, biarkan. Keluarga miskin, tak makan, biarkan. Karena bakhilnya. Padahal Rasulullah SAW bersabda, la tazalu qadama ibni adam yawm al-qiyamah hatta yus'al min arba' kedua-dua kaki manusia pada hari kiamat tidak boleh bergerak Sama ada maju atau mundur, tak boleh. Senantiasa tetap begitu kedua-dua kaki manusia pada hari kiamat. Sehingga kepada mereka ditanya empat perkara. Tentang umurnya, tentang masa mudanya, tentang ilmunya, dan yang keempat tentang hartanya. Tentang hartanya pula ditambah oleh Nabi, dari mana dia perolehi dan ke mana dia salurkan Ini akan menjadi salah satu topik pembahasan kita di dalam kitab ke arah memahami Al-Qur'an dan Al-Hadis. Nanti kita akan bahas dengan panjang lebar. Jadi tanya Jadi selain ditanya umur kita, masa muda kita, ilmu kita dan pertanyaan agak lebih terperinci lagi bukan dari mana income kamu perolehi dari sumber halal ke atau sumber haram curi rasuah yang kedua ke mana kamu salurkan Oleh sebab itu hadirin dan hadirat. Harta yang paling banyak membuat atau penyebab manusia lalai daripada mengingati Allah. Catat di samping ayat 9 dari surat al-munafiqun al-munafiqun ayat 9 ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah ai hey, orang-orang yang beriman Janganlah hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Wa may yaf'al fa ulai khasirun. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang yang rugi. Itu menguatkan lagi. Harta dan anak. Dan kata ulama tafsir, Allah dahulukan menyebut harta baru anak sebab hartalah yang sangat melalaikan manusia dari mengingati Allah. Harta. Begitu juga pada ayat 16 15 dari surat At-Taghabun. Innamal amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya Harta mu dan anak-anakmu adalah fitnah, fitnah dengan makna ujian Allah. Selalu Allah sebut harta dulu, harta dulu, harta dulu. Setelah memberi amaran keras secara umum, kita sambung. Setelah memberi amaran keras secara umum, dengan azab yang pedih ke atas orang-orang yang suka mencela dan menghina orang-orang lain dan sebut juga penyebab utama mereka bersikap demikian yaitu beranggapan bahwa harta mereka dapat mengekalkan mereka di dunia akhirnya mereka tidak ingat mati tidak ingat mati maka pada ayat berikutnya Allah menyebut secara terperinci siksaan yang bakal mereka terima di akhirat nanti. Ni Allah sebut dengan lebih detail. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Apa kata Allah? Terhadap anggapan orang yang mengatakan hartanya boleh membuat dia kekal di dunia ini. Kala layum fil wama wa Sekali-kali tidak Sesungguhnya dia benar-benar akan dilemparkan ke dalam hutamah. Dan tahukah kamu apakah hutamah itu? Allah Subhanahu wa taala membantah dalam ayat ini dengan bantahan yang sangat keras. Kallaa Dalam bahasa Arab kala itu dalam bahasa kita sekali-kali tidak atau tidak sekali-kali. Maknanya bantahan atau penafian yang sangat keras. Tidak sebagaimana yang kamu anggap itu. Kononnya harta dapat mengekalkan kamu hidup di dunia ini. Kala. No way. Tidak sekali-kali. Tidak sekali-kali terhadap dugaan atau sangkaan mereka yang keliru di atas. Kononnya kemuliaan sangat tergantung pada kekayaan harta dan kononnya harta dapat mengekalkan mereka di dunia. Disebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih laisa lghina an kasratil arad walakin alghina ghina nafs bukan yang dikatakan kaya orang yang mempunyai harta yang melimpah ruah tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Baik dengan orang lain, kasihan dengan orang yang miskin sehingga bantu, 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 bantu. Sebabnya kata Nabi, almalu salih fiadir radjulisalih atau kamal dan nabi. Harta yang baik adalah harta yang terletak di tangan orang yang saleh, orang yang baik sebab dia tahu ke mana dia patut salurkan hartanya sehingga ada satu bidalan banyak bersedekah tidak akan mungkin membuat kamu miskin atau papa kedana seseorang tidak ada yang papa kerana suka bersedekah sebagaimana orang yang mengumpul harta untuk naik haji atau umrah tak akan Pak Haji itu akan papa setelah balik daripada haji. Apalagi kata Nabi, kekayaan itu bukan terletak pada harta yang banyak, tapi orang yang kaya sebenarnya adalah kaya hati. <tuh> harta dan anak Allah sendiri yang sebut dalam surat Al-Kahfi. Catat. Al-Kahfi ayat 46. Al-Kahfi ayat 46. Al-Mal wal-Banun zinatul hayati dunia. Harta dan anak hanyalah perhiasan hidup di dunia. Allah gunakan istilah Harta dan anak hanya perhiasan. Bagaimana tabiat perhiasan? Kekalkah atau sementara? Perhiasan maknanya sementara saja. Ibu-ibu berhiaslah. Dengan bedak ke dengan ini ke dengan itu mukanya. Kemudian masuk atau terkena air hujan. yang nama perhiasan semuanya luntur akan turun akan nampak asli mukanya yang tadinya cantik itu dengan ininya dengan itunya dengan shadownya dengan gencunya dengan ini dan itunya itu perhiasan bila kena hujan semuanya jatuh itu makna perhiasan harta dan anak almal wal banun anak, zinatul hayatid dunia zinah maknanya perhiasan dan tabiat perhiasan sementara saja bukan sesuatu yang kekal mudah-mudahan kita dapat memahami harta yang kita miliki ini sebenarnya sementara saja Barangkali masih ingat beberapa bulan yang lalu Ustaz ada tafsirkan ayat 58 dari surat Maryam. Surat Maryam ayat 57 dan 58. Bagus juga kalau kita ingat balik setelah Allah Subhanahu Wa Taala menyebut telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu yakni Al Quran. Al Quran ini nasihat. Al Quran juga adalah penawar obat apa yang ada dalam hati. Syifa. Al-Quran juga adalah hudan, petunjuk. Al-Quran juga adalah rahmatun. Rahmat. Kasih sayang. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang beriman. Coba dengar ayat ini. Ayat 57 surat Maryam. Ya ayuhan nasu kad ja'atkum mawa'izatum mirrabbikum wa shifa'ul lima fi sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Eh kalian manusia telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, itu Quran. Wa shifa'ul lima fi sudur. Peranan Quran adalah Obat atau penawar apa yang ada dalam hati penyakit hati. Quran juga pada masa yang sama petunjuk. Quran juga pada masa yang sama rahmat kasih sayang. Tapi untuk siapa? Lil mukminin untuk orang-orang yang beriman. Itu sebabnya kita perlu belajar Al Quran. Dia tidak akan jadi berperanan sebagai petunjuk bila kita tak faham. Dan sekaligus bila tak faham Quran tidak akan berperanan sebagai penasihat. Sebab apa yang Quran cakap kita tak faham, tak mengerti. Macam mana kita nak ambil pengajaran dan iktibar? Okey. Lalu apa kata Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada umatnya kita qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidza dika fal yafrahu katakan hai Muhammad kepada umatmu dengan kurnia Allah yakni Al-Quran dan rahmatnya kasih sayangnya sehingga kita suka cenderung mempelajari Al-Qur'an dengan nikmat tersebut memiliki Quran dan suka mempelajari Quran hendaklah mereka bergembira ria Allah yang suruh supaya kita happy dengan memiliki Quran memiliki Quran saja tak cukup tapi juga mesti ada kecenderungan untuk belajar. Bila ada dua itu, kata Allah, mereka layak bergembira. Falyafrahu. Nah, yang paling sangat hebat, paling hebat, bahagian akhirnya. wa huwa khairum mimma yajma'un memiliki Quran dan kegemaran mempelajari Quran huwa khairun itu adalah lebih baik better khairun maknanya lebih baik mimma yajma'un dari apa saja yang mereka himpunkan Nabi lelaki ditanya apa yang manusia suka himpunkan semua kita boleh jawab. Impunkan harta. Impunkan rumah. Impunkan kebun. Impunkan kereta. Impunkan pangkat. Semua ini kegemaran manusia. Impunkan isteri. Impunkan anak. Impunkan cucu. Rupanya... Dengan memiliki Quran dan suka mempelajari Quran. Itu adalah better, lebih baik dari itu semua. Nah, bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Jawabnya senang saja. Bila awak mati, bawa hanya bawa kain kafan saja. Tak lebih dari itu. Pangkat, harta, kebun, rumah, segala-galanya semuanya tinggal. Quran akan bersama kita sejak dalam kubur lagi. Sampai dibangkit di padang mahsyar. Sampai nanti di akhirat. Sehingga Rasulullah bersabda, kedudukan manusia di dalam syurga sangat tergantung berapa banyak ayat Quran yang dia baca ketika berada di atas muka bumi. Quran akan memberi pertolongan atau syafaat. Itu semuanya Quran, Quran, Quran. Bukan yang lain. Ini dia tafsirannya. Jangan lupa catit Maryam 57 58. <tuh> Kita teruskan. Lalu setelah Allah Subhanahu Wa Taala menafikan tidak sebagaimana anggapan mereka. Kononnya harta dapat mengekalkan mereka di atas muka bumi. No, kala, no way. Cuma jangan lupa, tidak bermakna memiliki harta itu tak elok. Tadi Ustaz dah baca satu hadis. Al-malu salih fi yadi rajul salih. Harta yang baik dia terletak pada orang yang baik. Sebab dia tahu di mana dia patut salurkan. Bila ada pembinaan masjid, bila ada pembinaan rumah tahfiz, bila ada pembinaan rumah anak yatim, bila bila ada usaha mengumpul untuk mangsa banjir di Pahang dan di Kelantan dia salurkan, salurkan. Itu semuanya nanti tak hilang. Itu sebenarnya harta sebagaimana kata Nabi. Apa yang kamu makan, apa yang kamu pakai dan apa yang kamu sedekahkan. Yang mustahak dia tidak lalai. Walaupun memiliki harta, dia tetap bantu agama Allah. Malahan Allah menegaskan bahawa mereka benar-benar akan dilempar ke dalam hutamah. Nah, kita bercakap hutamah pula. Tempat orang yang humazah dan lumazah adalah hutamah. Lalu Allah tanya, "Wa ma adra kamal hutamah?" Tahukah Anda apakah hutamah itu? Ingat ya, Ustaz selalu sebut. Sudah berkali-kali sebut dah. pertanyaan dalam Al-Qur'an pertanyaan dalam bahasa Arab bila menggunakan wama adraka mesti menunjukkan yang ditanya itu hebat kalau dia sesuatu yang baik kebaikannya sangat tinggi kalau ditanya itu tentang yang tidak baik dia sangat tidak baik Al-Qari'atu mal-Qari'ah al wa ma kamal Qari'ah. Itu tentang dahsyatnya hari kiamat. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adra kama lailatul qadar. Lailatul qadar itu hebatnya pula. Begitu juga bila ditanya tentang hutamah yaitu neraka, wa ma adra kamal hutamah. Ini memberi isyarat kepanasan khutama itu luar biasa. Sangat menakutkan. Pertanyaan seperti ini, Wama Adraka menunjukkan bahawa Al-Khutama itu adalah sesuatu yang sangat dahsyat dan menakutkan. Sebut masing-masing, Na'udzubillahi min zalik. Kami mohon pelindunganmu, Ya Allah, daripada yang demikian, iaitu hotama. Di antara nasihat Sayyidina Ali, radhiyallahu anhu, coba dengar. Apa kata Sayyidina Ali? Ya Kumail, halaka ghazanul mali wahum ahiyah. wal ulamau baquna ma baqiya ad-dahr a'yanuhum mafquda wa amsaluhum fil qulubi mawjuda Allahu akbar kita rasakan Dua hari yang lalu Syekh Ali Jabir meninggal dunia namanya disebut-sebut semua menangis Apa maknanya? Wahai Kumail, kata Syedina Ali, binasalah orang-orang yang menimbun harta. Binasalah orang yang mengumpul dan menimbun-nimbun harta. Padahal mereka masih hidup. Masih hidup saja dah binasa, kata Syedina Ali orang yang suka menimbun-nimbun harta. Sedangkan para sarjana atau ulama, wal ulama, sedangkan para ulama akan kekal abadi meskipun jasad mereka sudah hilang. Namun sifat-sifat keutamaan mereka tetap dikenang di dalam hati. Allahu Akbar. Lihat itu nasib ulama. Orang yang ada ilmu, yang mengamalkan ilmunya. Itu sebabnya pepatah Melayu selalu menyebut. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Manusia mati meninggalkan nama. Namanya disebut-sebut, tak henti-hentinya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pagi tadi Ustaz dapat berita orang yang kita sayangi, kerana keikhlasannya juga telah meninggal dunia. Ada yang mengatakan juga akibat COVID-19 yaitu Tun Muhammad Saleh Abbas. Orang yang cukup hebat punya pendirian tersendiri. Saleh Abbas seorang peguam terkenal, hakim terkenal juga telah meninggal dunia. Ini WhatsApp dari anaknya. Dengan amat duka cita ayah anda kami, Tun Muhammad Saleh bin Abbas telah kembali ke Rahmatullah pukul 3.20 pagi tadi, hari Sabtu, 16 Januari 2021. Kami, haja, Nadra binti Muhammad Saleh dan Hajah Nur Razak bin Ismail. Sekedar tidak beri contoh. Orang-orang yang baik-baik, perilakunya selagi hayat, namanya akan dikenang selalu. Disanjung selalu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan Maksud nasihat ini, penimbun harta dikutuk, dicela dan dibenci kerana manusia tidak mendapat apa-apa dari harta mereka, kerana bakhil, kedekut, sedangkan para sarjana atau para ilmuan, ulama terus-menerus dipuji selama terdapat di bumi orang-orang yang mengambil manfaat dari ilmu mereka. Itu sebabnya hadirin dan hadirat barangkali masih ingat salah satu topik yang Ustaz dulu pernah bahas beberapa bulan yang lalu. Manusia memiliki dua umur. Manusia memiliki dua umur. Umur pertama sejak lahir hingga mati. Ia umur di dunia umur yang kedua sejak mati hingga bangkit dari kubur yaitu umur di alam barzakh nah, Bila ditanya Pak Usas Mengapa di alam kubur, di alam barzakh juga dipanggil umur? Jawabnya, Karena orang yang berada di alam barzah juga layak kolek ganjaran. Syekh Ali Jabir berapa banyak membawa membawa membuat video-video pendek untuk panduan kita berzikir, beramal dan lain-lain. Walaupun beliau telah pergi. Setiap kita dengar dan kita ikuti nasihat beliau, beliau dapat ganjaran. Ini yang disebut oleh Nabi bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali tiga. Sedekah jariah, infaknya untuk masjid, untuk tahfiz, untuk anak yatim, sedekah jariah, terus mengalir pahalanya. Yang kedua, ilmin yuntafa'ubihi, ilmu yang diambil manfaat daripadanya, walaupun dia telah meninggal dunia. Sebab dia dulu banyak beri ceramah, Dan Ustaz pula tinggalkan banyak buku. Selagi orang hidup mau membacanya, ambil manfaat, Uday akan dapat ganjaran insya Allah, insya Allah di alam barzah. Itu maknanya ilmu yang dapat diambil manfaat. Dan yang ketiga, waladin salihin yad'u'lah. Anak salih mendoakan. Pak Ustaz, dari mana dalilnya adanya dua umur itu. Lihat ayat 12 surat Yasin. Ayat 12 surat Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan orang yang mati. Wanaktubu makadamu wa asarahum dan kami akan tulis apa yang mereka buat, apa yang kamu buat, kami akan tulis dan kami juga akan tulis kesan-kesan perbuatan kamu. Di sini kata ulama tafsir ada dua yang ditulis. Pertama Allah tulis pahala ketika menulis kitab ini. Mengarang. Allah beri pahala. Lalu setelah pengarang meninggal dunia, masuk kubur. Buku yang ditulisnya dibaca oleh orang hidup. Itu kesan perbuatannya itu. Wa asarahu. Semuanya ada dalil dalam Al-Qur'an bukan maknanya kita reka-reka. Sebabnya Imam Ash-Syafi'i yang hidup pada umur pertama hanya 54 tahun. Lahir 150, meninggal 204. 54 tahun saja pada umur pertama. Tapi kalau tahun 204 hijrah meninggal, hari ini 1442. Betul tak? Sudah 1000. 200 tahun beliau berada di umur yang kedua, di alam barzakh, kolek ganjaran. Setiap kitab-kitabnya dibaca orang yang masih hidup. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah Di dalam ayat berikutnya, Allah SWT menafsirkan al-Hutamah. Apa Hutamah itu? Narullahi al-muqadatul lati tattali'u alal af'idah. Yaitu api yang disediakan Allah yang dinyalakan, yang membakar sampai ke hati. Imam an Naisaburi berkata, ungkapan narullah, api Allah, nar api, Narullah api Allah yaitu dengan menyandarkan api kepada lafzul jalalah yakni Allah. Jadi narullah api Allah menunjukkan api itu adalah sesuatu yang sangat dahsyat dan hebat. Segala sesuatu noun isim yang dikaitkan dengan Allah, disandarkan pada Allah, mesti menunjukkan hebat. Muhammad Rasulullah, utusan Allah, hebat tak Nabi Muhammad? Masjid, Baitullah, rumah Allah, hebat tak masjid? Naqatullah, mu'jizat Nabi Saleh, Unta Allah, naqatullah. Nama yang paling baik kata Nabi, Abdullah, hamba Allah. Segala yang disandarkan pada Allah mesti hebat. Sama ada hebat itu yang positif atau hebat itu yang negatif atau yang mengerikan. Antara lain narullah, api Allah. Menunjukkan itu bukan sembarang api. Hakikat ini sama dengan lafaz baitullah. Rasulullah, Kitabullah, Quran adalah Kitabullah. Hebat tak Al-Quran? Hebat. Begitu juga tentang Narullah, iaitu api Allah kerana kepanasannya yang luar biasa menyamai 70 ganda kepanasan api di dunia. Nauzubillahi min zalik. Syekh al marari menambah dengan mensifati api Allah Narullah. Dengan sifat al-mauqudah yang dinyalakan, sudahlah api Allah al-mauqudah yang dinyalakan menunjukkan bahwa api tersebut tidak pernah padam, tidak pernah padam, menyala terus-menerus. Bahkan ia akan menyala terus-menerus tanpa henti yang tidak diketahui hakikatnya kecuali Allah Azza wa Jalla. Bila api neraka akan berhenti? Katakan saja, itu hanya ada dalam ilmu Allah. Imam al Jauzi berkata, maksud ayat yang membakar sampai ke hati. Allati tatali'u alal afidah. Api neraka utama itu, dia sampai membakar sampai ke hati. Maknanya api neraka memakan daging dan kulit manusia tersebut hingga ke hatinya lalu membakarnya. Allahu Akbar. Al-Farra berkata, kesakitan kesakitannya sampai ke hati dia rasakan kesakitannya sampai ke hati ungkapan al-ittila dan al-bulugh terkadang-kadang mengandung makna yang sama yaitu sampai orang-orang Arab selalu juga menggunakan ungkapan mata tala'ta ardana maknanya sama dengan mata balagta ardana bila kamu sampai ke negeri kami tala'ata sama dengan balalta nah kita sampai ke bahagian yang terakhir innaha lahum fi 'amadim mumaddadah sesungguhnya api itu ditiup ditutup rapat atas mereka api neraka hutamah itu ditutup rapat di atas mereka mereka tak boleh keluar. Bukan hanya itu. Sedangkan mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Allahu Akbar. Sudahlah ditutup. Diikat di dalamnya. Tak boleh lari. Tak boleh terkeluar. Ayat ini menggunakan ayat ini pula menggambarkan bahwa api neraka hutama itu berlapis-lapis mengilingi mereka mereka tidak mampu keluar daripadanya karena mereka berada di tempat yang ditutup sedangkan mereka diikat pada tiang-tiang yang panjang. Tujuan ayat ini ialah supaya mereka putus asa untuk dapat keluar dari neraka hutama. Allah berfirman segala, sehubungan dengan ayat ini. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون Setiap kali mereka hendak keluar daripadanya, mereka dikembalikan lagi ke dalamnya dan dikatakan kepada mereka, rasakan siksaan neraka yang dulu kamu mendustakan. Na'udzubillah min zalik. Kita mohon pada Allah, mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada neraka. Tak kira neraka apapun, khasnya neraka hutamah. Ustaz pernah menjelaskan perkara ini. Sebagai contoh, sebab ustaz tahu betul perkara tersebut. Orang dalam neraka utama ditutup diikat sehingga kepanasan api neraka sampai ke hati mereka, dalaman mereka. Semuanya terbakar. Tafsiran ini mengingatkan ustaz waktu kecil-kecil kami orang miskin. Ibu selalu buat kue baulu. Ustaz dapat bayangkan, Ustaz ketika umur kecil, tujuh tahun, lapan tahun, jual baulu ini ke keliling kampung. Sebelum menjualnya, Ustaz duduk di samping ibu yang memasak baulu, tugas ustaz pegang satu lidi. Baulu ini zaman dulu bukan macam cara memasak hari ini, oven, microwave. Dulu secara manual yang dibuat dari tembaga, bawah api, letakkan bahan untuk baulu, kemudian ditutup. Di atas tutupan ini juga ada api. Bawah api, atas api. Kalau ibu buka, tugas Ustaz cocok dengan lidi. Bila sudah tidak lagi ada cairan di dalam bolu, maknanya kering, maknanya dia dah masak. Bila cocok masih ada lagi basah, maknanya tutup lagi. Tidak menggambarkan kalau hutama itu bawahnya api, kiri kanan dan atas juga api. Kemudian manusia yang disiksa itu diikat pada tiang yang panjang. Itu sebabnya Allah kata panasnya sampai ke hati. Maknanya begitu panasnya bukan hanya luaran yang dia rasa panas, tapi juga sampai ke hati. Tadi Ustaz gambarkan apa yang Ustaz kecil-kecil dulu pernah buat, rupanya betul. Apabila bawa api atas api bertus kepanasannya itu memang sampai di tengah-tengah bahagian bauhlu ini sekedar gambaran saja mudah-mudahan ada faedahnya takdirin dan hadirat itu saja yang dapat ustaz sampaikan tafsir surat al-humazah dan berikut ini kita lihat kalau-kalau kalau ada pertanyaan melalui Facebook